Уа зегь ириааиуа ҳәа хаҵа дыҟаӡам, доусы ианиашьа, иақәшәашьа ихаҵашьоуп. Уа иаҳхылаԥшхәу уара лахь сумҭан, сылахь иануҵаз, сара сахьзавамсыз. Еицырдыруа аԥсуа поет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа алауреат Таиф Аџьба диит март 11, 1936 шықәса рзы. Таиф Аџьба аԥсуа поезиа аклассикцәа дыруаӡәкуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Апоет икалам иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәеи апоемақәеи. Урҭ зегьы аԥхьаҩцәа хәыҷи-дуи бзиа еицырбо иҟалеит. Таиф Аџьба иара убас аиҭагаратә усгьы қәҿиарала инапы алакын. Аԥсуа бызшәахьы еиҭеигеит Лермонтов, Пушкин, Блок реиԥш иҟоу адунеи аҟны еицырдыруа аклассикцәа рҩымҭақәа жәпакы. Аха апоет ҳанихцәажәо, аԥсуа литература иазынижьыз ԥсра зқәым иҩымҭақәа рыдагьы дызлаҳгәалаҳаршәаша маҷым. Таиф Аџьба ҟазшьала даара аԥхарра зцыз уаҩы ҟәымшәышәын, иҳәоит иҩыза гәакьа Валери Касланӡиа. Дарбанзаалак аӡәы даниабадыруаз, зегь раԥхьа иргылан иибоз ауаҩы иҟазшьа бзиақәа ракәын, иҳәоит иара. Апоет ихаара, иеилкаара, иуаҩра, ихәыцра, хымԥада, илирикагьы ианыԥшит. Уамашәа згәы ҭбааз уаҩы ҳалалын, иҳәоит Валери Касланӡиа. Таиф убриаҟара дуаҩын, убриаҟара аиҩызара ныҟәигон. Егьи поетк иаҳасабала, рҿиаҩык иаҳасабала уи иаҳҵаҵәҟьаны дхатәроуп. Таиф ицназго апоетцәа иахьа усазҵаауазар, хҩык-ԥшьҩык рыӡбахә уҳәоит, нас убарҭ хҩык-ԥшьҩык рҿы Таиф рыгәҭаҵәҟьа дгылоуп. Уи наунагӡа аԥсуара аҟанаҵы, аԥсуа бызшәа аҟанаҵы даклассикны иаанхо поетуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Таиф Аџьба иҭаацәеи иареи аӷа инапаҿы иҟаз аҳҭнықалақь аҟны иаанхеит. Усҟан зыжәлар рлахьынҵа гәнызгоз апоет аибашьратә мшынҵақәа рыҩра далагеит. Урҭ ирнылеит аибашьраан Аҟәа иалаханы иҟаз аԥсуаа ақырҭцәа шрызныҟәоз атәы зҳәоз ажәабжьқәа. Бзиала иаҳзырша ҳәа лассы-лассы иуԥылоит ақырҭцәа рыхәымгара зныԥшыз арҭ амшынҵақәа рдаҟьақәа рҿы. Издыруадаз усҟан арҭ ажәақәа апоет изыҳәан ишыҟалашатәхоз. Аибашьраан аҭыԥ змаз ауаа рзин еилагарақәа рыдагьы ари амшынҵа ианын аԥсадгьыл аԥсахыҩцәа ртәгьы, уи апоет ианырмыжьит. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ашәҟәыҩҩы иҩны ддәылганы дыргоит, уаҳа дагьыхнымҳәӡеит. Иахьа уажәраанӡагьы ихабар еилкааӡам. Даара иҭынчыз, ашьац иаӷрамгылоз уаҩын, аха егьыс доуҳала иӷәӷәаз, аԥсуа милаҭ рдоуҳа ныҟәызгоз, аԥсуа милаҭ рхьыԥшымра, ридеиа инарҵауланы зырҿиамҭақәа ианзырԥшыз поетуп. Хәҭак ахьала абри зыӡбахә сҳәаз амилаҭ рхьыԥшымра, аԥсуаа рхьаа инарҵауланы иааирԥшит аибашьраан ииҩуаз имшынҵа. Ари амшынҵа уанаԥхьо, ублаҿ даахгылоит зыԥсадгьыл шьала-дала, гәыла-ԥсыла, зыжәлар бзиа избоз, зыжәлар рыдлаԥса ари адунеи аҿы зхаҿы, адунеи ақәзаара ҵакы аманы изымбоз апатриот, апоет ду. Апоет, аԥсадгьыл апатриот ду, ауаҩы аамсҭашәа иахьа иԥсы ҭазҭгьы 81 шықәса ихыҵуан.